비실레 탕파노 어리틸레 똥코 Puliano lamsago jiti pasablogo jinai tongai kabani takok te bukok songo tayokra sakra rongo jotonono lamsago hage singkini phaisok paikya tipra idol season 2 o audition selection nungjak sini takuk rejection songnogo phaisok paijak singbono bahai bo ajaga selection nungkha bo bor samungo tui ajaga selection nungkha akogo bo bai kisa sina bagui jing bini nogo phaisok paikya hingke bo galarao ni bagui boma hairok preparation naitoko ta khaijorao o kogo kisa sinani bagui norokni bwskango phunungna bagui tini phaisok paikya jing bini nogo haike puliano takungo jorayaparo takuk puliano nini sinimung kisa sini lukurokno kisa saikena An bung hingke Jackson Deborma ang oko Bangalore BSc nursing khlai tongo hingke Idol season 2 o audition selection nungjak hingke ani kami hingke Jompuijola Sangkoma Bari hingke nini kami Jompuijola Sangkoma Bari ona hingke nung Tripura Idol season 2 o nung selection nungoi nini bwkha boma haima tongkha abo to jotono kisa khushi tongnai no kaisa Belai competition tongtokjak. audition roma ba selection nungkhangkaba belai tongjakna haike hingke nung to tabuk bwskang 8 tarigo galarao ni bagui nunga jaga rwchamungo haini hai batai mungo ma thangnaina hingke nung bwskang galarao ni bagui ke nini boma hai tabuk preparation choli tong preparation to asuk completing ya kho tabuk choloi tong preparation choli tongona hingke nung Tripura Idol season 2 o nung galarao ni bagui selection mani bo rwchamungo tui haike nung tangmo sengma rwchapkha o rwchamung bo rwchamungo nung rwchapkha nung kisa lukurokno saikena ang to aro tangni marsapkha kaisa yakrisheka ma bai hingke kaisa bolongni toksa hambai haike sini takungo haike nung rwchamungo sini lukuroko haini hai kisa khai rwchapkhana rake bara khai belai sanai audition ni audition pruin no ango yakrisheka manani henne rishun Derena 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 Ya Prishekha Tongkhor Ketalo Wairi wairi ke kangamunuyo Kani kuturugo Hujakok taino Kari shalakya Bebak tomano Kani kuturugo Hujakok taino Kari shalakya Bebak tomano belai nyokhorang kutui khai chini takuk sungo rwchabi khanaraka haike sing bini bising tui teibo bini rwchamungo sing teibo truk ke swkangui thanglaiano haike nung tai tangsa o rwchamungle bo rwchamungo rwchapkha abonobo nung kisa henari khana abo hingke bolongni toksa do haike bolongni toksa bolongni toksa Susui sasai pungbai khado tini Boya kecang sibai seranggo kapangani nungbai malai terai tong tong mani Boya kecang sibai seranggo kapangani nungbai malai terai tong tong mani Bolongni toksa hambai haike belai nyo sini takungo bini khorang kutui bai ke sungo
rsabi kanar mane bagai nono belai ni pai play hambai haike takuk nung rsamung haparo bufruni simi o rsamung ronga nung rsabkha ang rosamna chengmani hingke to class 5 rong ni siningano abo ko kaisa sini charsono competition tongmani ta hingke ajaka participate khaimena afrun chimene rosamna chengmani hingke nono kono rsamung go phrangai ni guru rok kebo totong guru rogle kri hingke nung rsab tini wo kebo nini nokni bororok haike nini nukni bororok kebo mung totong haike nono support khai tong kebi mung to kri jotono support khlaio nini nukni borok jotono support khayo na hingke nung selection mani yagulo haike nini masong nini nok nukni bororok boma hai ma tongkha totong tongjaka nung haike no tongthoknai am to hambai haike belainyo haike nung o rsamung haparo nung juri tipra jol season 2 selection nungkha hingke nung bwskang o rsamung o boma haike naharmung tongai abo naharmung to rosamung haparo tanga gugun thangnai jemansa haike bwskango to tipra jol season 3 phai tongo haike ajago je tabuk nor khaike no bwskango to rsamna hanai bui kwbangma preparation khai tongkhana tabuk no rsamma nugui haike nung bongo tamo ko kasano musung next year ni ang borok no bono koina musungo norok jodi se sok tong khangke rosamnani norok tirpraidalo audition rimano belanyo shepka hamra jaka sin tirpra haste obo abon jotono phai participate khanyan bagi ko hingke o rsamung je shepka hamrnai TTADC hapangi bisingtui to shepka hamra jaka hingke takuk nung TTADC hapango nungo tipra jol season 2 hani to mani nung bom haike hambai na musung ang belakina hambai na musung sini TTADC hapang rokno singno oma hai sini sikla rokno shepka hamra mani bagai abon sikla rokno ang koina musungo jotono je hamya lamo krungui tongnai rok jemon drugs rok bai khano ke borno koina musungo nor a drugs tei ko hamya samung no kobuli tongma sai na rubra sabung mo samung tai thungmung ni bisingti bo krungui kaham lama thangmano abon na ang koina musung belanya hambai haike takungo sini bwskangi sikla rok bo kwbangma talented tongo kamiam chairoko haike no sini mung tei bo kusugo manui haike kusugo kathung kaitor bo jotono hamari kuplung khaiting oma haike no tebo turuk sini sikla kamiam chaini tongai rok tebo kusugo kawi manthung belainyo hambai haike takungo haike takuk nung jadu college rokle rsamung rok boma hai nung kisa lukurongo henderi resap khana ke belainyo sanai jari college to rachami mampuna asuk to maya tu bang je mansuk trai te nago resap khana ke jadu college kisa bishile thangpano oritile tongkho jadu songno o anile kre hin pano tak borok tak nai tagino tongkho kanaile kan borok o tabuk bo kanino tongkho chinile rangsang ni hao o chinile amani hao jadu songno ona jadu songno chinile lai buma kok thai rongno o sabo sabaya na bo nai baya chinile rangsang ni hao chinile rangsang ni hao o chinile rangsang ni hao na jadu songba wasungle muigodo o tabuk bo chawino tongkho
Chinile riti miti rogno O na jadu songba Sinile mani kok bumu kok buruk Jamabo jaburuk Sinile mani kok Obumu kok buruk Jamabo jaburuk Timabo daburuk Jadu songno Hambai je tana Hambai haike pa nongo khorang bora singmangkhe asike belai khorang kaham khai resap khnaraka dino rsamung khnawi belai nyo kasang bothrai hachima thachiwo chini lukrokle bahai ingjak bini rsamung rongo norok judi saja kahangke comment khai sadi bini rsamung rongo boma haingjaka belai nyo khna toka chini siri sitini chini nana thagu dabura sungi rsamung rongo bini khawo tabuk bo sobui bo naragi tono belai ke bini rsamung rok kahamka haike nung samne thani srengka rsamung to belai nyo kahamka de takongo belai ke no hambai maraka belai ke nini khukutui beke nini jadu kolejano sing rsabai khanai mangkha haike tai tangsa nung jadu kolejano hai sini lukorongo rsabai khanarake belai nyo hammai Menai ti no bai menai ti no bai menai ti no katango le bekha bai no Borba thangka menaiti nangba menaiti no ringhorba khorang sokliya borba thangka menaiti nangba nana nini nusuk tipra idol majaga wa tiki winin bakha bom haima tongka sai khnar gadi khatung ta boso pasang ka wa khatung ya dibe belai khena da tong tok ka sagadi khana ba khatung thok ta engke nin busa se jadu kolejaro khorang ketui khair sabani mun nang da phoreng nana bon rung ang phung bo rung ta engke buskangole resapnani bagi nin busuk o jaga narak jakha tipra idolo engke busango bor sabunyai engke nang bon tep jadu kolejaro kaham ke phorengir hona ja honai tha ja tha rona na bang go ya ko phoreng dei kaham ke phoreng rona chana tebo engke nana le jadu kolejaro resapna rengsa tangsa jeng resap khnar la saike pogoi thamai ka gi torong go ta ka beri chera ka po khata de muchu mamar phone kisar resap khnar ga da ka heke do kaham khai hapong le mà sang cái rồi có đang ha khá cho nó mà sang sửa đến ta có đang nó khá cho nó mà sang sửa đến ta có đang năng bài lá sinh cái này mà tặng lại cái lại ta sửa bữa khác sửa lại pa ora samung rok pa belai nyo khana toka hachi engke hapong nó mà sang cái rồi có đang khá cho nó mà sang sửa năng bài lá sang cái này mà tặng lại cái lại ta sửa bữa khác sửa ta cũng tao sửa bữa khác sửa giặt vai chặt ta pa asike kering bagi nyon nin busuk bo jaro kolejar tamna kering ta na nana sasuk nana haike tam khalai chong tabu na mai je songi cho mai songi trong wa bo song sa na bagai ma song do jadu song no mà giờ là bữa to má cái sake phagu ta thang ra ba thứ
마제 불러도 마가야 그래 하고 타탕자 바트 시글라저랑 간다 시글라 저런 있다나 시글라 저라고 그 마제 불러도 가야서 밥은 다 탕자 뭐 어 하고 레타 탕자 바트 마제 불러도 마가야 그래 하고 레타 탕자 바트 하고 타 탕자 바트 야마보 하나고보 때야고 아적도 세바가 마서가 아마 성도자야고 아나봐 너 짝하보 로보 안케 짝하보 가보 오 마요 성도자야고 바보 성도자야고 거랑 그로 야긴 하게 아 마절레 불라도 마카야 살레 파군타 탕자 바트 마쳤다 벨라이니 카나 토나 아게 뭐훅 로고 훅 콩아 탕부로 가링 로고 잡라 메토나 eng 시글리 소마여 훅으로 훅을 부르 야 하카라 마야 하나 어 마나 하긴 하기 말이야 하긴 하기 따이 만다 따카와 뭐지 뭐랄까 몰라 taule thago pule no no hambai belai khina thago haike nini busuk o tipra ajol hma jaga wa a jaga wa tiki we ning bom haima tong khanin bukha sai khinar ga dikisa 나도 상황 봐 마kan 버서 동동 작가다 belai tong thoka 동동 작가 engke nin busukla sik jar college khorang ketei kher samna kereng engke o jar college rokle ning dar chabi khanar bono bom hai ning da phureng 아버 뭐 생사정 자만 아기 시골로 자만 잡동 o je rsamung ning da phureng bono jar college rok 안 푸는 야고 ni belai ni khorang ketei kher sak phanar ka blasa 뭐 사정 뭐 비기고도 그래서 뭐 engke ningle hada hamjaka 그 말해서 함작동 가 engke bus kango botabu rsamna ni thangi jongo a jaga rokle nung bono jar college rok phureng ri rona da 아버는 나이가 다 푸는 거 하다는 해서 타니죠 engke belai ni bukha tong thokjakna 그런 doktor 자고 hambai heke thagono belai khena hambai maru ni khorang ketei bai khaiei o jora kisano romani bagai nono belai khena hambai haike nang paithya ko chinu lokorongo tamko khasana musung hambai narno ani dogo phai cover khaipama ba joto lokorokno ang konya musungo narok jodi se o channel lo katalangi jongangke subscribe khanya ta pokdi te like kheji te share khanya ta pokdi asmo hambai belai khena hambai nono haike takungo tai norok buskango tipra ajol season 2 ni galarawono bo o channel ni bisingnyo pulani simi paithak jora nugui manai je audition norok nungma hainyo tabu galarawo ni bagai bo norok nugui manai haike tini ni bagai asang lang chiteng hambai takungo jora kisan ramo bagai hambai